Amigos, ¿cómo están? En esta ocasión me tocó revisar este equipo Carrier, unidad paquete. Lo que tenía es que no mandaba la señal de encendido. Pensaban que era la pastilla o alguna cosa de aquí, pero no. En realidad era que el control se le habían acabado las pilas y aquí tenemos un transformador. Entonces lo que se le hizo fue mandarle el voltaje ya directo para que el control funcione y no se le tengan que estar cambiando las pilas. Ahorita ya se las quité y ya está trabajando el equipo. No se dan cuenta porque es un equipo de UPS, entonces ese siempre tiene que estar a una temperatura constante para que puedan trabajar los equipos y no se descompongan. Los UPS son